Mae'r Ffair Swyddi Cymraeg yn cyfle i fyfyrwyr dros y brifysgol gyfa sydd yn ein dysgu'r Gymraeg neu sy'n medru yn y Gymraeg dod i'r ffair a cwrdd â gyflogwyr i drafod pa sgiliau Cymraeg sydd angen yn y gweithle sut mae'r cwmnïau gwahanol yn gweld yr eisiau am hynny. Mae'r ffair i bawb, da ni'n trio wneud mor agored a sy'n bosib, felly oherwydd bod hi'n ffair swyddi ar gyfer sgiliau Cymraeg, mae y gallu i ddysgu neu medru yn y Gymraeg yn hanfodol i'r cyflogwyr yn ogystal â i ni. Nathon ni trio cael ymrediad o gyflogwyr gwahanol sectorau, felly gathon ni rai o'r sectorau addysg, sector cyhoeddus, preifat, gwyddoniaeth, felly nathon ni trio agor o fyny at mwy o bobl oedden ni'n gallu. Gathon ni nifer yn elw ar ffair yn Lenni, oherwydd gathon ni nifer yn cael profiad gwaith allan o dod i'r ffair, nifer yn datblygu sgiliau o gyfathrebu efo siarad efo cyflogwyr, a dwi'n meddwl na dealltwriaeth lot gwell o pa sgiliau sydd gen nhw neu ellith nhw datblygu wneith helpu nhw ar ôl y brifysgol.